Hi, vloggerniangikkaruaam silitakutikkusullua aam vloggerusutallunga. Assilistualu qimakkak paterilersornikoriam qimassanang uffa ilisnaapikkussi oqartussaariaris. Isiginnaappat mistale qanapinerpu. Asaqapallanniararuarama seqinersiutiqarpua mikfainertaam qaavarullaaraani. Asaqapallanniararuaram sunaaqaqorsaatiqangitsiu qaqorsaam pisniapallap uf puraattoqarlu ulapittarsuungu. Hai. Puraappuujuinnarlugu. Asasuusaapallanniararuattungaan nuisasuinna tamaajungit tamaa ullualla. Assakiat. Hai battery opdateerakku. Wangani pauk. Da. Ada. Tusamanu. Siivadui maittortain. Haro, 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 haro. Haro, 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 haro. Apa-apa? Singo sopayo ah. Rasa Halo. Sodak pungun. Dari saksinya tuh. Atsarlunnersaa liikinsit Liverpooli Adidassinoko Adidas ai suaqarlunaik ukioqispingaak taaskeraasarsiarparat qaatingori piinnaa uissaakisimi peqi assamiuteqqi suliuatungik Wah, kisim pimosi. Ullumakku silaak kisusaa uam tamam pingaawala saqinnarissuaq sialussuaq aputeruyussuit anori alianaassuaq emeesi pingaawala taqarnat utsingilaanginnarami Lama join natin yan. Maisag naman na. Puso. Hindi plastic ko muna. Hindi yung reklame o sa Apa yung bonus cards na mag-usisang pin? 2% ni Amin na. Sulungan ko. Ita Kroy! Ang tasang pato. Pizza. Pake oxygen. Tekop, silang isuak. Wii! Mikrofonia imaattartaqittaaring qinga. Mikrofonia issartaqittaaring.
inuinuillerput rosin pisiassau amarlaappaapingiinnamingi pisiassau malakkaanaaluttu Tomaati. kouroi isimpiga sen aminnammi kantaasappai Tuoda kittu. Ich hab's schon. Das gibt es something else. Aufreißgeben. Säbel. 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 Aufreißmaschine, Aufreiß. Kiitos tämäkin kesäkai. Noissa on pisiffi. Viikoida kasneen näppätsin. Isin niitä. Siinä noin. Is that rain? Sorry, Ravi. Peter. Espallidan spinning. Kukku takia. Mana mushrik. Mama on näin. Video di haringa kanorissanas. Hennarisessa Andreisingin toppa. Että Andreisessa affai toimaattoa narisappauksia nariniaran kadettu narisessaangami nuisinniangidaran naringivo naridaarealta mamaraluannarpo siua ingaavi misidillu ikkuteriaraluissuara timelapse misiliutsinga qanarissanerpisiin torralaakasio US 8 qarigaalapsililerialle mamaraluannarpita
Tämä. Ei oo. Ei se ole artoreja enää. Jollattuisiinnappu. Au. No välttämättä siis rinnuisen. On isiaroioppu. Kisauangar. Ayong linniarisi. Tekokikkumaappuun. Peace on. Bye.